Assalamualaikum. Saya akan mengintegrasikan water heater dengan smartphone menggunakan Arduino Uno. Komponen yang dibutuhkan ada smartphone, ada Arduino Uno, ada relay, termos listrik atau water heater. Ini ada sensor arus ACS712. Di sini komponen aslinya ada Arduino Uno. Di pojokan ada warna hitam, ada relay, dan ini ada sensor arus 712 ACS 712 dan termos listrik itu sendiri. Di sini ada codingan Arduino Uno. Saya memakai pin 13 di Arduino Uno. Sini untuk on dan off kan water heater. Selanjutnya kita untuk membuat APK di smartphone. Pertama kita kunjungin di ai2.appinventor.me.edu. Nah, di sini kita bisa bikin atau membuat APK secara online. Karena Arduino Uno kita menggunakan WiFi, di sini kita menggunakan web viewer. Kita drag saja, lalu tampilannya seperti ini. Di sini kita bisa rename pemanas atau dimatikan. Di sini ada di pojok kanan ada designer dan block. Kita klik block. Karena ini berbasis web, kita tujukan ke go to URL. Di sini dipanggil pemanas, lalu URL-nya URL Arduino Uno. Ini tempat kita menyimpan HTML di Arduino Uno. Jadi kita akses menggunakan URL ini. Sini juga sama, untuk mematikan ada URL Arduino Uno dan tempat lokasi untuk menyimpan matikan HTML. Di kode HTML-nya sendiri, untuk JavaScript-nya kita lampirkan seperti sini, tipe teks JavaScript. Nah, ini scriptnya untuk Arduino. Ini lokasi dimana codingannya tersimpan. Dan ini untuk tombol itu sendiri. Ini set interval refresh 2000. Di sini untuk buttonnya buat colornya atau warna. Nah, di sini untuk kita kasih teks matikan. Ini untuk button untuk matikan. Untuk hidupkan juga sama, hanya on kliknya matikan, di sini diganti dengan hidupkan. Oke. Kita pakai Arduino Uno. Sekarang kita tes untuk APK-nya sendiri. Kita selesai, telah dibuat, nanti ada button panaskan dan matikan. Kita coba, kita klik panaskan. Di water heaternya LED-nya menyala, itu menandakan water heater sedang menyala, dan kita coba matikan. Saya mati ya, seperti itu integrasi antara smartphone dan water heater menggunakan Arduino Uno. Nah, ini selanjutnya ini adalah nilai arusnya.
di sini pada pin A0 195,20 mili ampere. Sekian integrasi water heater smartphone menggunakan Arduino Uno dan sensor arus ACS712. Terima kasih telah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.